Buenas tardes, mi nombre es Sherly Miranda Soki, soy el grupo 01 de la licenciatura en enfermería. La auscultación pulmonar es una técnica clínica para explorar y evaluar el estado del sistema respiratorio. Mediante este procedimiento se evalúa cómo se comporta el flujo del aire a través del árbol traqueobranquial. Mi paciente es un adolescente de 14 años. Su nombre es Marco Aurelio Miranda Soki. Y como aún está muy joven, mi paciente puede hacer que él tenga sus pulmones muy sanos y su ruido sea normal o anormal si llegara a tener una enfermedad como asma, bronquitis. Y pues a continuación veremos los siguientes pasos para checar si él llega a tener un sonido anormal o normal. Siguiendo con el procedimiento, haremos o veremos la línea media esternal, que es donde está el esternón, luego la línea paraesternal, que es donde se alcanza a apreciar los numeritos, la línea medio clavicular y la pared del tórax, que viene siendo esta parte. Primero voy a checar la línea medio esternal y tratar de escuchar el pulmón, si hay una anormalidad o una normalidad. ¿Ok? Primero le checaré la línea medio esternal y le pediré a mi paciente que pueda respirar con la boca. Si no alcanzo a escuchar, me iré un poquito más arriba. ¿Ok? Ahora me iré al paraesternal, que son los focos que tengo a los costados de la medio esternal. Primero me iré con el 3. Ya chequé mis paraesternales. Ahora voy a checar mis medio clavicular. Respire con la boca, por favor. Para checar bien si el pulmón está fuerte o si tiene una anormalidad o una normalidad, le pediré a mi paciente que si puede toser. Por favor, tuesa. Otra vez, por favor. Ok. Y por la pared lateral tenemos que checar también. ¿Puedes levantar el brazo, por favor? ¿Puedes respirar? Siguiendo, mi paciente ahora está de la parte posterior y vamos a checar pues también los pulmones de este lado. Primero, la línea axilar anterior, que ya la dijimos, aquí enfrentito, y luego sigue la línea medio o media axilar y la posterior. También tenemos mi pared torácica, que es todo esto, junto con la línea vertebral, que está aquí exactamente en el medio, la escapular
También tenemos mi línea escapuloespinal, mi línea infraescapular, mi línea duodécima dorsal, y vamos a checar cada uno de ellos para ver y estar más seguros que mi paciente no tenga una anormalidad. Aunque mi paciente es muy joven, pero ya sea que él tenga una enfermedad y queremos saberla descubriendo cómo suenan sus pulmones. Respire por la boca, por favor. Respire hondo. Suelte, por favor. Respire. Respira hondo, por favor. Y en donde se abre mi escapular, ¿podría poner las manos en X, cruzadas, por favor? ¿Pueden levantarlas? Aquí vamos a tener una visibilidad o una pared más grande para poder escuchar muy bien los pulmones. Respire, por favor. Ahora, ya que mi escápula está abierta, podemos escuchar mejor. Ahora, por los lados que son los axilares, vamos a escuchar también. Respire hondo. Tú esa, por favor. Ya que escuchamos todas, nos iremos a donde escuchamos cada una. Primero miré con la T1, que son las más frecuentes que se deben de checar. De ahí me iré a continuación a la T3. Respire hondo, por favor. Sosténgase de aquí de los hombros. Y derechito, por favor. Gracias. De ahí me iré a la T5. Luego a la T7, que está por el lado axilar. Y de ahí, por último, a la T9. Respire, por favor. Las regiones, que son 4, que son de la parte de enfrente, que es la anterior, sería la región supraclavicular, que es la parte de aquí. Luego dice supraesternal, que es la de aquí. La infraclavicular, que es esta parte. Y de ahí, y por último, sería la región mamaria, que es la parte de los pechos, pezones, como le quieran mencionar. Son estas partes. Por último, mi paciente salió con ruidos o sonidos normales, ya que es un paciente sano y aún está joven.